Mi ben ŋä nhial ga mi tɔl lɔŋ. Nɛy ti naath. Mi latdä mi tɔl lɔŋ. Kä dee gɔaa bä di̱t tekɛ li̱eŋ thi̱n. Cuɛ mɛn bäl video mɛni. Guicɛ full the end until. Mi dee lar yɛ ga kui̱ YouTube kädä. Ɛn yɛ cɛ jiö YouTube dee ni dan ni cɛ tekɛ problem. Bä yɛ luɔc mɛ nan te thi̱n. Ala 29 day tëë kɔn ni cɛ tuɔcä. Cikɛ thuɔ̱k. Mi cikɛ thuɔ̱k tɛ cɛ la ɣɔn jɛ kɛ mi kuay rial kä nyɔk, cɛ YouTube ɛ dan ca cuɔth already cɛ jiɛk. Ca päl lam ci jiɛk. Mɛ cɛ lɛl tɛ ca mi dɔ̱ŋ. YouTube dɔ̱ŋ jɛn ɛ dɔ̱ŋ cɛ create. Ca create mi nan, tɛ dɔ̱ŋ ci tɛkɛ 5 hours tɛ, ca subscribe ram kɛl tɛ video mi cɛ lath mi nan. Video history Gambɛl kɛnɛ Addis Ababa kɛ 1947. Go̱o̱ri ɣöö di te wä bä lɔŋ ɣöö di wä guic video mɛni. Ɛn ɛ ca lath kä Facebook, but jɔw rɔ cɛ wä nööŋ cɛ thil jɔw. Cɛ jɔw rɔ cɛ mät. Cɛ lath kä mut. Go̱o̱ri ɣöö gaat ɛ kɔn wä nɛy ti naath. Raan mi go̱o̱rɛ support kamɛ jɛ a jɛkɛ mi naan a go̱o̱rɛ kɛ lɔcdɛ. Ala yɛn nɛy ti kɔn bi mention yɔ, bi ciötdu ba mention nhial guamɛ. Ŋa̱thɛ mi naan tekɛ ji̱ mi te lɔcdu kiɛ mi naan ɛ bi luäŋ kiɛ mi di luäŋ kɛ mi di ɛ naŋ nhial kiɛ di ɛ cuɔp gua̱a̱r naan ɛ go̱o̱rkɛ. Ŋa̱thɛ yɛ di ɛ luäŋ alɔŋ ji̱ ram ɛ bi ciötdɛ ba mention yɔ. Cuɛ guic mi kuay mention i̱ tɛm mi di̱t mi luɔt ni yɛ lɔŋ ŋa̱thɛ ni ji̱ already. Ŋa̱thɛ ji̱ ɣöö biɛ rialikä biɛ lar kä ɣöö ram ɛ canɛ YouTube de canɛ rialikä, kä YouTube de ca ɣak. Cäŋ ci lɛ ruac ɛ bi ruac. Yɔ bi na jiök ɛ gaa ram ɛ canɛ wä canɛ YouTube de canɛ wä subscribe. Cäŋ share ni jɛ yɔ ba liŋ ɛ nɛy ti kɔn dɔŋ ŋa̱th kä ji̱. Ti mat kɛ rɔ, ti mat kɛ rɔ, ti mat kɛ rɔ ji̱ share kɛ ŋa̱th ɛ ŋa̱th ji̱ dɔŋ ŋa̱th kɛ ni bä. Bi kɛn wä subscribe. Mi dee lɛr nɛy ti naath ala mi di̱t ni jɛn alɔŋ. Support kä ɣöö ba raan ba support i̱di. Raan mi cɛ ben ala upcoming artist kiɛ cɛ ben ala upcoming comedian. Go̱rɛ ɣöö dee yɛn rialikä kiɛ dee yɛn ɔ support yɛn nɛy ti kɔn. Nyɔk bi mi di̱t ni jɛn lɔŋ bä mi la kuɔkä yɛ subscribe. Subscribe tɛ tha̱a̱ŋ nath ti kui̱cɛ. Ŋäc nɛy ti kɔn dɔ̱ŋ ti ci gɔ̱a̱r amäth ɛnɛnɛ kä kɔn ŋuani nɛy ti kän gɔ̱a̱r. Ɛ jɛn nan dɔ̱ŋ thäär kɔn lɔ̱ŋ ɛnɔ mɔ ɛ subscribe kä YouTube ɛmɔ. Ɛ jɛn thäär kɔn. Nɛmɛ kuɛ share yɔ muc wä jek yɔ. Bä i̱ jek yɔ ji̱ ram mɔ ni ci share yɔ kä bä i̱ jek ci comment agɔaa already. Kä bä i̱ jek ci wä comment kä YouTube kä ci video nan ci viewers kä ci YouTube dä ci subscribe. Ɛ jɛn nan dee la̱r yɛ nɛy ti naath, cä yɛ ben cɔl i̱ Nuäär kä ŋuan. Dääk ɛmɔ da̱a̱k ɛna thilɛ jɛ kä cä na dääk. Kɛ kɔn nɛy ti naath already. Go̱rɛ ɣöö kɔn ben ɛ wä. Banɛ wä rialikä YouTube dee banɛ cuɔp gua̱a̱r dan yɛ dee cop. Ɛn i̱ bia te mal.